Ингушский язык — это наше наследие, кладезь богатой культуры и многовековой истории. Мудрость наших предков сформировалась и пришла к нам в устной и письменной форме посредством родной речи. 100 шу сов ха я Джабагиев Мухьмада олдам гӀаз фувцаш дола гӀалгӀай къаьнара илли ший кхеллача алфавитаца дӀаяздаь. Париже йолча цун архивера корадаьд из. Цу илли тӀа чӀоагӀа хала долаш кхо хӀама тӀаотт олдам гӀазийна. БехкегӀдар, хьаьша лархӀара маӀан да. Наха боккха хьехам луш хиннад из илли, хӀанз а да. Мукъам даим адамий сапаргӀатдоаккхаш хиннаб. Кавказе мел дахача къамий ширача хана денз цхьа оалаш хиннад, Ӏалама хозалга хьежжа кхоллаш хиннад иллеш а. Дзурдзуки яхаш я гӀалгӀай историко-географически юкъарал. Вай къаман культура йовзийта а, документаш, йоазонаш лохаш, тохкаш болх беш ба цун доакъашхой. Ӏилманхоша даь балхаш тохкаш, сурташ лохаш, архивашка, Москве, Ростове библиотекашка хьожаш дукха къахьегаш ба Гогиев Якъуб а, Дзаурова Танзила а. Тхо тахка эттачул тӀехьагӀа, именно хӀанз гӀалгӀай яр, малагӀа яр аьнначул тӀехьагӀа, записеш я Цицкиев Идриса, цхьацца записеш, ну, уже пластинка тӀа запись, кассета тӀа запись мо хулаш. Цун аранжировка я, цӀена я, хоза я, хьо метте йоле, хьо веначул тӀехьагӀа, езача тайпара Ӏотилла хилацаш. Мелодеш я, дӀаязъяь ноташ я, ну, хьона езача тайпара из Ӏотилла яцар. А хьо из метта доладаьчул тӀехьагӀа, дӀатахкачул тӀехьагӀа, именно из вай гӀалгӀай къаьнара инструментах лакха ховш, лелае ховш нах кӀезига бар. Цхьацца еш вообще дӀа а яьннаяр, йоацача тайпара. Цу тӀера дӀадоладенна, чам чубена вена, цхьаькха цхьа грант подать даь, проект дӀайолаяь, цу тӀера дӀадоладенна. Да, тахан укх дӀатӀакхаьча. Газиков Берсанакъ, цу яьккхача йиш яц укхаза, цо яц Берсанакъ веций, вай укх мехка а цхьа хӀама дац. ГӀалгӀай паччахьалкхен Ӏилман тохкама институте къахьегаш я Дзаурова Танзила. Цо дувц фольклор, нацский эпос, шира мотт, Ӏадаташ, лоаман мехкара гӀалаш хилча, иллеш дац яхар дош дац. ДӀаихача ханашка из болх тохкараш кӀезига хиннаб, йоазодераш хӀаьта а. Москве Ленина цӀерагӀча библиотеке кораяьй Цалоева Фатимас язъяь диссертаци. ГӀалгӀай халкъа ашараш дӀаяздеш дукха къахьийга я хӀанз доазол арахьа яхаш йола Инаркиева Мадина. Цо яхачох, Цалоева Фатима, из ший болх язбеш каст-каста дагайолаш хиннай Хашагульгов Ӏаьлийца. Цу тӀа дукха инструменташ хьабелгалъяьхай. ТӀаккха из бӀаргабайча, из болх бӀаргабайча цецдаьлар тхо, хӀанз тахан лелаеш дахчан пандар мара кхы цхьаккха инструмент яц, дахчан пандари фатти я. Берсанакъа из цӀадена сурташ дар, цу Берсанакъа цӀадена сурташ дуккханахьа вай маӀа нах, боккхагӀбараш, зӀамагӀбараш, бах Ӏотохк пандар илли оалаш. Из дӀаязбеш Адриан Павлович Митрофанов яхаш хиннав укхаза хьавена в 36-м году. Ший задани хьавайтав из Ростовера. ХӀанз цхьа кӀира хьалха цу Ростове кӀирагӀа болх баьб оаха цу архивашка. Дукха материал кораяьй тхона. ХӀа. ДӀадаха вай цигачара зӀамсаг ва Султыгнаькъан Ислам. ЧӀоагӀа цо новкъостал даьд, цун новкъост волаш ва цу архивера кулгалхо. Митрофанов яхаш Ӏилманхо болх беш хиннав вай автономни область йолча хана, ГӀалгӀай мехка а вена, дахчан пандарца, ӀотӀахьокхача пандарца иллеш дӀалокха наха дӀаязбеш хиннав из. Цо чӀоагӀа лоархӀам бола тохкам болх барах аьттув баьннаб тахан уж инструменташ хьае, болх дӀаболабе. Арабаьхача дика хургбар из, но цо язъяь дола болх хӀанз ший хана арахьа баьлча бац аьнначул тӀехьагӀа, эггара хьалха из советски Ӏаьдал 10 шу хьалха дӀадоладеча хана ший Ӏаьдала ший цхьацца политика ма хиннай цар, национальни хӀама айдетташ, метта доалийташ баь болх ба из. Цул тӀехьагӀа где-то в 30-х годах, в середине 30-х годов политика хувцаеннай. И цу тӀа даьнначул тӀехьагӀа Митрофанов цхьа дог цӀендола саг хинначох тара ва из, цар сенна духьа баьб аьнначул тӀехьагӀа, царна конкретно шоай задани, задача ухаш баьхка хиннаб уж. По унификации чеченского и ингушского языка план йолаш, вай вӀаштӀехьа доацаш ха я. 32-й год. 32-й год. А царна задани енна хиннай, гӀалгӀай-нохчий вӀашагӀтоха, цар общий белгалонаш хьавӀашагӀтоха, из даьнна. И цо ший дог цӀендолаш хилара, шийна из ца хилара, ший долча тайпара из ӀотӀаяздаьд, задани дан дехкад тхо. А цо баь болаш бола болх как раз вай отдельни мелодеш, отдельни ашараш дӀа-хьа язъе къоастабаьб. Грант ийцар Дзурдзуки яхача юкъарлен доакъашхоша, цунга хьежжа инструменташ хьаяйташ а ба, цул совгӀа дахчан пандар, ӀотӀахьокха пандар локха бераш а Ӏомаде лаьрхӀа ба уж, декхарийла ба. Цу балхагӀа, цу гӀулакха къахьегаш да тхо, цу Митрофановас дӀаязъяь 26 Фонозапись я. Цу хана из фонограф йина, Москвера йина фонограф йина, лоамашка ваха, Пригородни районера юрташка ваха, ГӀалгӀай юрта, цхьацца юрташка хиннав из, боккхийча наьха оаз, ший йолча тайпара оаз ӀотӀаяьккха, уж фонозаписаш лохаш да тхо, уж лаха аьнна дахадар тхо Ростове, цига яцар, цар ший моттиг яц. Ноташ я, а шоай фонозаписаш яц, цар аьлар, тха уж лелае моттиг яц, цудухьа кхычахьа дӀа-хьа енна хила еза из. ТӀаккха тха фу эттар, фу лаха дезаш эттар. Цу Адриан Павловича Митрофанове переписка. Цхьанне дӀаенна ха гӀерташ, мичахьа кхаьча ха гӀерташ, корадир тхона. Письмо корадир цо, уж мичахьа дӀаенна, цунна язъяь договор, расписка, хӀама кораяьй тхона. Цу хана Ӏаьдало нийса лелабаьб из болх. Лелабаьб, тӀаккха ший из, хӀанз хов тхона мичахьа, хӀанз хьаькъал даха деза тха, хӀанз Москве даха деза тха, Москве даха деза тха, хӀа. Къулбаседа Кавказера, ГуржегӀара Ӏилманхой гӀо де хьожаш ба вай Ӏилман болхлошта тохкама болх беча. Дог лазаш, оагӀув хьаллоацаш болча цар каьхаташ кийчду, архивашка тохкамаш ду. Оаха зӀамсаг яр тхона хьабаь болаш ва, черсий зӀамсаг хьавийхав, уж хьаӀомабе. Из академически образовани йолаш ва. ХӀанз инструменташ цо тхона хьаеча хана Митрофанова яь йолаш я чертёжа тӀа, просто звучани цун громче хургйолаш, цу чертёжах хьаяьй цо. Е чӀондаргаш яьй цо, хӀанз ӀотӀахьекха пандар, ший ӀотӀахьекха пандар деш воалл из. Шоай НИИ тахка-тахка архивашка. Йитт вай запись кораяьй цунна. ГӀалгӀай. ГӀалгӀай записаш яц, уж гӀалгӀай ашараш я аьнна, шоай черсашкара дӀаязъяь, 48-м, 49-м году. Цар хьаоалаш цун цӀи гӀалгӀай йолги, гӀалгӀай халхар юш, гӀалгӀай е месал иштта ладувгӀа йиш я оалаш, цар цӀи йоаккхаш, вай СибрегӀа долча хана, вай цӀи яккха йиш йоацачун дӀаязъяь, гӀалгӀай я аьнна, ӀотӀаязъяь, дӀаяхка йолаш я. Иштта йиъ запись кораяьй, уж записаш хьа а яьха, выкупить даь цу зӀамсаго вайна хьаеннай. Ер Эсчожара волча цхьан склепа чура кораяьй, эггара хьалха тхона ер йолги хьахайтар цхьа Денис Белицкий яхаш цхьа гӀазкхий архитектор вар, вай цига чакхвоалаш, цун бӀаргаяйна цо даьха сурташ хьатӀатесса хиннад цо. Из цхьа 20 шу хьалха хинна хӀама да. Цул тӀехьагӀа ер мичахьа тохкаш тхо волаш, Мальсагов Ахьмада музей этнографический. Оаха чертёжаш яхай цу тӀара, хӀана аьлча ер дӀаяла ма езий тха йолча даьнна. ТӀаккха е чертёжаш оаха книжка тӀа ӀотӀаяьккхача, ший безам болчо тӀехьа хьае, запустить де, массово хьае, туристашка йохка, вешта вай хиннай ала национальный. Ер просто инструмент яц, ер фу инструмент я аьлча, хьалха вай тӀем тӀа болхачарца массаза цхьа илланча яхаш саг хиннав. Дог айдеш ший чӀоагӀа тӀемхо хиннав из. ХӀана тӀехьа тӀемхо хиннав из. Къаман культура лоархӀаме дакъа да иллей ашарий кхоллам тахкар, из дӀаязбар а. Тохкам берашта гӀо-новкъостал дарех ва Мальсагов Ахьмад а. Наьха гӀо-новкъостал Ӏаламате лоархӀам болаш да. Яздаьр, техкар, кепа теха Ӏодилладу оаха, тӀехьа тӀайоагӀача наьхал бехк боаккхаргбоацаш яхаш ба Якъуб а Танзила а. Эхь хет цхьацца болча наха, ший из, ай, хӀана илланча, цӀихеза болаш ба тӀемхоша из лелабаь хилча, цар оалаш хилча, эхь хеташ хӀама дац. Кавказе чу долаш дола къамаш хьежачул тӀехьагӀа вай масал, вай илланцара гӀулакх юхадаьнна цхьа къам дац. Дац. Вай дар масал хӀама юхадаьнна цхьа къам дац. Цар шоай дар айдеш латт, развивать деш латт, вай дар ӀотоӀадеш, дӀадоаккхаш мег латтац. Из дӀадаьккхар-м хала дацар, дӀадаьккхар, вообще дӀадаьнначул тӀехьагӀа. Но цун меттала кхыдар хьачудоал. Кхыча къаман дар хьачудоал. Корейский музыка хьачуйоал. BTS хьатӀаьннай. Моллер хьачуйоал. БӀеха мел дар Ӏомадеш хӀама хьачудоал. ГӀалгӀай илли, гӀалгӀай музыка мо дар Ӏомадаьд аьлча бакъ дац берашта. Ну, царца Ӏомаду. ХӀанз Газиков Берснакъ, цо ший Даурбеков багах дӀаоалаш дӀаяздаь, шийна цига корадаь, тӀем тӀа баха кечлуш кегийча наха локхаш дола илли, цу юкъера хӀара дош, валлахӀи, дегӀах чакхбоал из. Шо дахача мехка, ва гӀалгӀай, дӀабовзалба шоай мах. Ер мохк битараш ба вай дай, тӀема тӀабирза нах. ТӀехьа-тохам боацаш латт вай нах, гӀалгӀа мича хиннав лай. Дошоца къегаш йоа из цӀи, йитараш ба вай дай. Цар цӀийо йила я вай юрт, вай ков, вай карт, цхьан даь тӀехьенаш вай яле, вай хила беза цхьа барт. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа дешаш да. Хоза мел дола гӀулакх хьабелгалдоаккхаш хиннад вай иллеш. Массане шоай хӀамах баша-баша, шоай иллех башаш. Шоай дар меттала, наьха дар хьатӀаувздеш бах, гонахьа бараш. Ай, аз фу йоах, тӀаккха вай дар хо мукъагӀа лорадий вай, хоза ма хиннадий вай из. Оаха пластинкаш гулъеш да тхо хӀанз, массанахьа пластинкаш гулъеш, оцифровка яь, машинка ийцай, оаха оцифровать деш. Цхьорий шахьар тӀара мехкаш харцад, цига гучадаьнна дукха хӀама а да, тохкам беш Ӏилманхой а ба. Цига а корабаьб дахчан пандар. Москвера мах бола архивера документаш да хьакхаьча. Из шедар кепа теха ара хеца деза. Бакъда цу сурташ тӀара бола нах а лехаш ба, лохаш ба, уж малаш ба хьожаш ба тахан Ӏилманхой. ХӀана аьлча, вай истори оагӀонаш я хӀара документо йовзийташ. Москвера ераш цӀи йиттай тхона 25. Государственный архив фонодокументов яхаш я из, цигара тӀаккха кораяьй тхона, уж корайича дукха ахча дар тхога дийхар царех, цар секундах доаккх ахча. Сона цӀаза минуты, а секунда. ХӀа, минутах да мотташ гӀадъяха, Даьллахь, е ахча-м хьавӀашагӀтохаргдар оаха аьнна, тӀаккха дӀадахкача дукха ахча да-кх, ай хӀана дера, иштта аьнна секундах хиннад из мах. ТӀаккха вай цига яхаш, Москве яхаш, Чхлиева Хьава, цо ший ахчах выкупить яь, цига дӀа а яха, болх а баь, цу архивашка, диззача кӀира болх беш хинна, цига выкупить яь хьацӀи яйтай вайна. Гуржашкахьа дукха материал я, оазаш я дӀаязъяь цига. Цар цу хана бобинный записаш я, цу хана денз, уж цар дӀаязъяь Ӏояхкача дийнахьа денз, царца болх баь саг вац. Уж мукъамаш тахан йолча технически Ӏалашца кийчде дезаш да. Цхьаболча нахага пластинкаш йиса хила мег, советски хана арахийца, царех а пайда эца йиш я. Е пластинкаш йолчар хул ма хулий, дукхане дӀа ма кхайсаеш, бакъдар аьлча, дӀакхоссара чӀоагӀа тӀера ма дий вай, хӀама, къаьнара хӀама дӀакхоссара. ХӀаьта йолчар хьалуре, цига валлахӀи мах баь ваг воацаш, иштта материал хилтар лур, йиш хилтар лур. Цох тохка оаха, хӀа, иштта хьагулъеш я информаци, тохка-тохкаш, мичахьа мала, в каком году мичахьа Ӏочуоттаяь, хӀана аьлча тахан цхьаккхане дай доацаш дӀадаьннад вай. Ва моллагӀча хӀаман дай ба хул, хьабе делча, ой, ай гӀалгӀай ма дий, ар даьр дац гӀалгӀай, тхай да ер. Ай мишта дац гӀалгӀай меттала локха-локхаш сона, са наьна-нанас, са даь-нанас оалаш хезад, из хӀама хастам шун дац аьнна мара. ХӀана аьлча дукхачар уже кепаш теха, шоай йоацача хӀаман. Ер оаха хьаийце, 60-й год дале а даьр ух тӀа латт ер. Оаш-м кеп 80-х годах мара мишта теха, 90-х мара мишта теха, а тха укхаза 60-м году латташ я ер аьле, дӀахьокх оаха. Е архивный материал дӀахьокх оаха. Иштта оаха тохка ца тохке, иштта оаха из цу кепа теха, Ӏо ца юле, хӀама хургдац оаха. Вай культура тӀехьале вай йолга ховш тохкам беш, лохаш, чоалхане болх ба дӀахьош. Банза бӀаргабоацаш а тохкам-кхоллам болх ба из. Дог лазаш бола нах ба из хьадер. Царна эшаш дола гӀо-новкъостал деш хила а деза вай. Вай къаман музыкальни фонд я из, тахка, тоаяь Ӏойилла езар. Из тохкам болх дӀахьош бола нах тахан хилар доккха хӀама да. Царна гӀо деш да тахан, дуккхача хана хьалха черсаша а, гуржаша а дӀаяздаь, Ӏаламате лоархӀаме дола мукъамаш. Цар къахьийгад вай къаман мукъамаш дӀаяздеш. Иттех шу да Гуржий мехкарча Ӏилманхоша цу бувзам лоаттабу. ХӀанз хоам баьб цар, оазаш нийсъяь, тоаяь, дӀаяздаь даьннад тхо аьнна. Архивашка болх бе Ӏаьдало ахча лац, цудухьа вай мехкахошта гӀо деш хилча, из болх аттача баргбар. Баркал ала лов из новкъостал дечарна а. Клип лаьрхӀа файл безам бар сенна чул тӀехьа, дукха ювц ма ювций из клип, корая. Дукха совгӀат дувцача арадаьнна, дукха хӀама дувц наха, цунах бе йиш йолаш дукха болх ба, музыкальни инструмент я чура яьккха, тӀабух гӀирс ба чура баьккха, маӀа сага ба гӀирс ба, кхалсага бар ба, герз да, тайп-тайпара. ЦӀагӀа лелаяь хӀамаш я пхьегӀаш. Да, дукха пхьегӀаш я, бокалаш я, дахчана хьаяь йолаш йолча. Шкатулкаш. Цунах ӀотӀахкачул тӀехьа, именно цу цхьан клипа чура вай араяккха йолча хӀамий, тахан итталагӀа дукха дакъа дац. ХӀана аьлча тӀехьа шоай боагӀача тайпара болх хьабе, раскопать де, хьараяха хӀамаш мичай уж, хаьрца-хаьрца. Хаьрца-хаьрца, нийса арадаьнна, арахаьрца, хьаралига хӀамаш я уж. Иштта мика яц. ИтталагӀа дукха дакъа мика хӀанз цу клипа чура хьарадаьккха дац вай. Ну, вай цунах белгало еза аьнначул тӀехьа, уж мус клипаш цу лоам шортта я. ВӀашагӀйоалаш я, хӀанз-хӀанз, хӀанз-хӀанз, и вот хӀанз вай дувцача къамаьла дагӀаш юкъа хаьрца-хаьрца Ӏолига йийхац йолаш, харц кийчъяь латташ клипаш я. Чиш даже гаьнавала ца везаш моттиг, ну, цхьацца клип Меларе латт, Цизде латт, ЦӀуле латт, дукха я уж. Цунах сихвенна дий, сихвенна цу чура хӀамаш хьараяха езаш я уж. Мишта ер санна хьаралига яр йоацаш. Хьара ер инструмент, хьара корая йийвенца инструмент, хьанна йийхай илай хов уж. ТӀабийха болаш бола гӀирс хьанна тӀабийхаб хов уж. Тха къамаьл чакхдоалаш, Заврова Танзилас аьлар, Цхьорий шахьар тӀара харцача маьлхара кашара кораяьча кура харцаш. Юха а, бакъду, дуккхача Ӏилманхоша яздаьр кура харцаш лелаяраш гӀалгӀай кхалнах болга. Цхьорера кора даьр эггара оакха тхона керттера дар уж кура харцаш я. Къийла бала боаккхаш ахар яхача тайпара вай хинна дале, хьаяа хӀама йоацаш вай даьхка дале цигача. Цу моча наха еш хӀамаш яц уж. Китай мехкара даьреш, Индера мехкара кӀадаш, Иранера тӀаьрскаш, юкъе духташ, яь йолаш хӀамаш, иззал гаьна дӀа а ваха, иззал никъ ба, е хьабоагӀачаргара из мел дола ахча дӀаденна, из хьаийца, из керта дола хӀама хьае тахан хала да. Вай даьша хьехам а беш, къоначар царга хьаькъал дӀа а эцаш, хьайоагӀаш я вай вахара зӀе, яздаьд Ӏилманхочо Дахкильгов ИбрахӀима. Тахан вай бувцаш бола мотт, леладеш дола Ӏадалаш, гӀулакхаш, эздел, вай халкъа кхоллам а даьшкара хьабоагӀаш ба. ТӀаккха вай фу ду? Мотт ийна бувц, бераш гӀалгӀай мотт бувцаш дац, халхарий илли дезаш дац йоах. ТӀаккха фуд вай тӀехьленна дутар? Тахан леладе дезар фуд? Цу хӀаман уйла е еза вай. Вайна фу ха деза? Эггара хьалха вай къам, вай мохк, мотт безаш, эздий оамалаш йолаш, гӀулакхаш хоза хила деза. Вай мехка сий лораде дезараш вай да. Вай къаман культура доагӀача лагӀа тӀа лоаттае езараш вай да. Цу даькъе вай аьттув балар улл.